U rughjone menachese hè un locu cunnisciutu assai per u so casgiu, hè un territoriu impurtantissimu per u pasturalisimu, ma i tempi sò cambiati, di menu in menu giovani s'installanu oghje, ferma sempre quantunque qualchì pastore, emu à falà à scuntrà à Paulu Luciani chì hà una mandria quì sottu à u paese di Vennecu, è po videremu dinù chì ci hè una vuluntà cumuna di i paisani di u rughjone menachese per prumove sempre stu mistieru. À l'età di 19 anni, 20 anni, un vechju m'hà dettu, travagliava in paese, m'hà dettu, trascinavamu, faciamu un tettu in fondu paese, u vechju mi face, un vechju pastore, mi dice: «O Paul, u pane di l'astri face a tusa, à chì pruvatu ùn l'hà, prova u pusa.» Hà dettu: «Ancu u pane di u Statu face a tusa.» M'hà dettu cusì. È m'hà dettu: «Fatti una mandria di capre», è quì m'hè travagliatu. Aghju fattu a sceltiva à l'animali è quandu aghju cuminciatu, ancu a mo paga, aghju cumpratu 14 o 15 capre è u pastore m'hà datu tutti i scarti. Aghju cuminciatu à piglià e caprette, l'aghju allevatu u biberon ancu à a mo povera mamma, è n'aghju allevatu una sessantina, u primu annu, è dopu aghju cuminciatu cusì. Eh? Oghje site à a ritirata? Oghje sò à a ritirata, ma travagliu listessu. Hè un travagliu di una passione, nò? Hè una passione, eiu e mo pecure, eiu e mo capre, digià, e mo capre mi mancanu, ch'aghju vendutu annu. Eh? È voilà, mais bon, à un mumentu datu ci vole à dì, eh? È voi fate, oh, quì per avà, ùn ne fate micca perchè quì e pecure anu sempre l'agnelli, ma o sinnò voi, chì fate cum'è casgiu? Fate u, chì chjamanu u casgiu menachese, veramente? Facciu u casgiu, facciu u casgiu cum'è tuttu u mondu, è facciu u brocciu, u casgiu vechju, u casgiu frescu, è u brocciu, è basta. Allez, oh, chì manghjerete. Allora, voi quandu avete principiatu, avete dettu, à a fine di l'anni 70, c'era assai più pastori chè oghje. Iè. Iè. Cumu si pò spiegà chì oghje, ghjustappuntu, ùn ci hè più pastori in stu rughjone quì? Ùn ci hè più pastori perchè ci hè troppu ghjente chì sò nant'à l'esplutazione, i pastori travaglianu, è ùn hè più cum'è prima, hè cambiatu tuttu, eh. Ùn ci hè più a voglia forse d'installassi di i giovani o ci hè sempre sta vuluntà? Ci hè sempre a vuluntà, ma i giovani sò impastughjati. Sò impastughjati i giovani, a dicu, sò impastughjati. Mancanu d'aiutu, pensate? Mancanu d'aiutu, assai aiuti, ci hè assai scartafacciu da fà, assai papier, si scuragiscenu. Sì Paulu Luciani hè piuttostu pessimistu nant'à l'avvene per a prufessione, ferma quantunque una vuluntà cumuna in u rughjone di mantene a leia cù u pasturalisimu. Creata 30 anni fà, a fiera di u casgiu esiste sempre in Venacu. Una fiera chì raghjunghje più di 70 aiutanti è 130 spunenti. Hè impurtantissima per u paese è per u rughjone dinò, postu chì simu in un locu duve ci hè sempre statu assai pastori, hè impurtante per tutti quelli chì collanu à vende a so roba, tutti i pastori chì sò abbastanza numerosi nurmalamente tutti l'anni à scrivesi, è po hè impurtante dinò per a ghjente di u paese, postu chì hè un'animazione pendente quantunque dui o trè ghjorni, dunque hè impurtante per tuttu u mondu. Si parla sempre di casgiu menachese, ma s'è no fighjemu quì in Venacu o puru i paesi accantu, si custateghja chì ùn ci hè tantu pastori. Ci n'hè quasi più, in Venacu ne ferma, pò esse unu o dui, in i paesi accantu, ch'ella sippia Riventosa, u Poghju, o ancu puru, s'è vo ci pinsate, ancu finu à Corti, postu chì Corti ùn hè tantu luntanu di u rughjone menachese, ci sò i pastori, ci fermanu, ma ùn ci hè micca, ùn ci hè più sviluppu di a prufessione è ci n'hè di menu in menu chì ghjunghjenu à piglià a piazza di quelli chì sò partuti. Dunque, forse i cuntemu più, hè più faciule di cuntalli. È pensate chì ci hè sempre a pussibilità d'installà i giovani oghje? Ci vole à fà chì i giovani si possinu installà, possinu campà dinò di u mistieru ch'elli facenu, perchè ùn hè nunda di vulè esse pastore, hè chì dinò ci hè una manera di fà, una manera di campà, ma hè dinò un mudellu chì deve purtà à u pastore u so stante à pane, ci vole à campà. Stu mistieru di pastore, ci hè forse una manera di prumove lu megliu? prumove, è pò esse dinò cambià a manera di pensà, pò esse à l'installazione è à u travagliu ch'elli anu à fà. A sucetà cambia, a sucetà corsa hè cambiata dinò, è ci vole pò esse à truvà a manera di fà a piazza à u pastore in e muntagne è in i lochi chì ponu esse boni per u pasturalisimu, cù l'aiuti chì ci volenu, postu chì u giovanu chì s'installa oghje in un locu induve ùn ci hè micca statu pastore dipoi 30 anni, ùn si pò micca installà solu, ci vole à accumpagnallu per truvà i mezi, micca solamente finanziarii, micca solamente soldi, ci volenu i soldi pò esse sicuramente, ma ci vole dinò a vulintà di tutti l'attori chì sò à u giru d'accumpagnà st'installazione, perchè elli possinu campà è campà di u so mistieru.